Pirang dina kunang lawas ikang latri asesapan. Wir cetaking tawang maju. Lumlum kumenyar ikang sesangka rumni. Remeh kudang warsa, kudang dina. Idéwék dadi pepatih, dadi punggawa anel-anel puriné. Kadi rasa para peretak janané makejang pada nukul. Sing ada né bani kapining linggih puriné di pamekas. Sawiréh kinergama yang di bener. Idéwék tan pénah kadiangané. Candi Bentar Puri. Lén cara yanu. Setata sing taén moksi malu. Jeg parakan turin nangkén. Kéto koné punggawa puri nyén bakal angguang. No. Mangkéngkén beli. Misi saja cara satuan. Ayo. Mawibawa saja puri barak dini nyén ngranaya. Men sing sangkaning baktin beli kelawan baktin yang apa tadi itu. Wasin, wasin. Tadi rasa panjang sing ada ané bani. Yang linggih ida ada. Bang beli. Sawiréh ke catur winaya sané ané gelarang. Alane ida pada kakung di jagat. Ayan ikang papunakan ayo. Sawiréh ke sejo dengan. Endo mesti. Baktin panjak ke situ. Kepanggih. Oh, men. Cutet yén liu aturé. Pamekas ulian bena kelawan anu. Sida rered. Kasepan ané madan paseban puri. Jadi paling belah kok. Lah, ngalih tongosé tangkil ring linggih Ida Déwa Agung. Saja, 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 beli. Ada apa? Lugra, lugra. iriki ring ajeng kedatuan Palungguh Cokor Agung. Paman. Paman Agung. Inggih, inggih, titiang, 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 Ratu Déwa Agung Lingsir, titiang. Nah, ada né gelah buka jani. Utus ngajak nawin paman. Mangda sida terakhir napak ini di balé Kerta Pakusana. Tuah ada ané bakal bawa sampah. Mungkin paman ngajak dua. Kita masih panjak-panjak. Inggih, inggih, Ratu, Ratu Déwa Agung Lingsir. Uri sasampuné medal inggih Palungguh Cokor Ratu semeng sakadi mangkin. Dados mula mangkin mabinayan mungguing tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Kadi angganing ula pinangan wong lepas. Kadi angganing ula tanpa wisia pinangan dening wong. Tan péndah sakadi ulané tan madaging wisia katatah antuk matiosan matanda weceng tata wedanané Ratu. Menawi ta wénten pikakam pakarimih panjaké sané maonawi nyungkang jalin uring sajeroning arsa durus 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 Ratu. Ah, inggih. Mangda nugraha titiang Ratu Déwa Agung. Patut pisan sakadi atur pangabih beliné mapakadi. Palet titiang asapunika Beli Agung. Dados sakadi semeng Palungguh Beli Agung. Ngeséngin pakadi titiang. Dumadak titiang makatangkil iriki ring ajeng beliné. Menawi ta wénten sané rawat, baosang beli pajang ring titiang. Durusang Beli Agung. Mangda lugra, Ratu Agung, Palungguh Cokor. Uyaki manut kadi atur nyaman titiang Beli Agung. Luwih kadi gumedul tanpa banyu, uyaki kemawon. Tapi menawi ta sané. Idané Palungguh Cokor Déwa né mangkin ngeséngin titiang pinaka pangapit Palungguh Cokor Déwa. Gumanti sida pada tangkil yakan Palungguh Cokor Déwa. Dari titiang pawecap titiang pangapit Palungguh Cokor Déwa, makanya macam napa pun dari titiang. Nah, Ayu. Paman Agung. Inggih, inggih, titiang Ratu Déwa Agung Lingsir titiang. Kéto masih paman. Pamekas sejebak panjak-panjak. Nah, yén satuan suka lila legawa ngelah di kalaning Cakrawarti, sida nunggulang baktin panjaké, do anggon gelas. Jani lawas ikang Griasta sida gelah nunggulang preti sarana sawiji. Tur manik sampun dauh taruni. Nah, satuan gelah buat yening cening, yening ayu Diah Atnya Swari, kena suka lah, menjadi. Jani pangidih gelah kajang paman, kita masih ada. Pikir ban mau usaha. Pang sida ja kena jati mula putran gelah cening Diah Atnya Swari. Man pikir paman. Adi ayu, mirip gelah ida wong penyok, wah, dengan beli. Ayo, pidaging nawegang pisan titiang Ratu Beli Agung. Sayuwakti, sing sayuwakti manah titiang. Ngantunin pun cening, wénten sukan rahat kadi sapuniki Beli Agung. Balian kudang balian, dokter kudang dokter sampun nambahin ipun cening. Sakéwanten, nénten. Kenyuh. Tawang-tawang matur sisip titiang Ratu Déwagung. Dados punika sané mawinan nyungkan nyalip ring sajeroning arsa Palungguh Cokor Ratu. Makuéh, makadi kelik sandiné sampun ngamargiang séwala patra. Masa selah ring makudang désa, para désa. Gumanti ngamargiang paswayambaran. Gumanti sang sapasira ugi jagi nambanin Ida Anaké Alit. Sida ledang genah ka Jatimula punika sané sampun jagi kaanggehang makadi pangentos linggih Ratu yan lanang tur maning kadegang semeton antuk Ratu. Yan bén sané yuk prasida ngenahang anak alit Ratu inggih punika wong istri sapunika. Sampun maka sami kadabdabin antuk prentak jana sami mati, sami sampun nyeseselah maka séwala patra kakudang. Ratu sampunang malih nyungsut ring sajeroning kayu. Pamekas Ratu. Ratu, apa mungkin kalih pada. Yén kapilih angkat, nah, titiang atur, titiang. Dan ini luwih tadi nasi di Segara. Yén kapilih angkat, pilih. Sampun ampun. Nunas ica dumun Palungguh Cokor Déwa ring Ida Betara Hyang Widi. Ida Betara kawitan dumadak dumadik. Ica Ida Hyang Pamati, dumadi sida. Mulih punika sang sané ngambek tamu saya. Sang pinaka balian, dumadi sida. Nambani Nah, Paman, yén buat panunas gelah ring Ida Sang Hyang Brahma, tan surut tan marep ngaturang gelah surane marep. Sumangdané nunas ica ring Ida Sang Hyang Brahma. Makanya, mapan tawang gelah yén Paman. Ajak aku limbak di sajeroning pamargi, ring kudang dura désa, ring wewidangan panegaran gelah sida, Paman Nureksa. Dija mirip ada balian sakti, mirip sida pada ketu, mirip sida pada tambah. Nah, jelas-jelas. Inggih, inggih, Ratu Déwagung. Yén mungguing kadi asapunika titah Palungguh Cokor Déwa, gumanti ring siwa dwaran titiang, sungsung sing titiang titah Ratu. Banggiang titiang jagi maseselah ka kudang-kudang pradésa, ngulati sané pakarsan Ratu inggih punika balian sané siti. Inggih mirib anu, ngiring apa tusing. Dadi panunas ica gén di parhyangan tanpa ada di madan parilaksana laku lampah. Hei, nang adéng-adéng. Cara atur tiang tekén Ida Anak Agung. Yén sing lantas dasarin ban pangerah titi dija ada ungguh bakal mapiku dalan. Pangerah titi anggon dasar di sajeroning bakal mausaha. Ida ngerah titi bakti Ida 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 sesudah. Beli titiang kita mesti panjang-panjang. Apa misalnya mesti bakal ngelisik nguruk. Saja. Ya, unggun, apa luwih? Ané bakal misalnya ada orang bakti bakal nambah Ida Anak. Itu bener ya. Yén saja madasar ban bakti, yén dadi ban bakti ngenah kayun Ida Anaké Alit. Bakti mesti dasarin ban usaha. Boleh gitu, kita Ida Anaké Alit. Yé. Né ke paman, ke paman, bedak paman, aduh, ini paman merebah. Né nak itung kéngkén baos Gusti Paman Rabi gelah. Kadén paman ngutus, kadén bayar dong né, né ané sing-sing rebah paman ada paman. Né nak itung malu kéngkén né perjalanan paman, apa paman main ané bayar? Adi, kita masih Paman Agung. Paman Ano, do Paman matukar. Asing-asing usaha yén sing gelaran Paman, pagehan Paman berkarya dan pamekas, pragat montor. Mapan asing-asing biuta wicara sing nyidang pragat bersatu. Jadi gelah muta ngutus anaké buka Paman anu, mapan Paman ané ngrumpak majalan ini di jagat. Maksudnya aja Paman ilahan. Jangan beda pada balik. Agung, inggih titiang, Ratu. Tahu masih Paman mau usaha, Paman. Jangan lambat, balian aku dulu jadi. Sampun, sampun, Palungguh Kori Déwa sumenep saya. Titiang jagi ngiring kanti titah Ratu, melinggih, melinggih. Terus, terus, terus. Mana tuh? Mara yén Paman utus gelah, kita masih Paman anu, utus gelah, ilahang, tapi utawi baliné ada nak perang. Dari Paman anu selah, aku nak, iya, nih. Yén suba pangangon daki cuil. Lénan mulai anom ngelah braya yén kéné. Loh. Kemudian di kéné kéné tekan ci ka puri, idang enak kakayun idang anaké alit déné modél-modél kéné. Nah, ada, ada. Betul, ini ada banyak, ada balik tangkil, main juga. Bang Bri, gua ada yang bakti, ini udah, udah, udah. Itu anak adik bukan, itu anak aku bukan. Misalnya lah, ada kami bakal dina yang bakti ngaturang. Kemudian beli dari situasi. Suwe kecil, dia lawan. Itu katanya para Mana? Itu masih mana? Yo, Paman Merbah menukar tanda asal takuan. Yo, apa pangulating ini tampil ke? Inggih, inggih, betul, ya, Ratu. Hé! Wong tani gelem cai, cai ngajak dadua. Dadi bani ci ngajak dadua tangkil di ajeng linggih kita dua aku melingsir buka jani tanpa sampai mata tanpa di mana. Sewa mata mata. Matur, ci matur. Engkang jati titiang pada tampil niki. Santukan kepinaki ngorti. Tadi bangun istri, iko yati berat ayu, iko yati tiang. Oh, ada niat bangunnya dari bangun, dari bangun apa? Ya, Cina yang dari bangun. Oh, né mémé bakti gitu. Nah, Pamarno, Pamarno. Iya, titiang Ratu Déwa Agung. Asing-asing usaha menang. Ane adi ayu. Pamekkas. Iya, sing jadi mula. Iya, nyai, nyai ngajak dadua, belah nasi deh. mustika. Ya. Saja cara satuan ngaku bakti dogén berjalan. Yén di kéné-kéné né, banglah di jantung kesajanan. Ya. Cening Ayu Diannya Swaru. Luir kadi mustika samyang kayun ajiné anak sida enak kadi. Ayu Bagio nyegelah. Mémé dukuh kéto masih bakal dukuh. Sangkaning batin mémé né biasa kéné, yén urusanan mémé bagian mémé teka tangkil. Reng-reng kali rasa begeno, rasa benar. Maksud saya, Nyai, jadi sebenarnya kita akan nunas mas. Mila, oh, apa kelitih, Nyai, kan nunas, Nyai, bakal kepica. Sayang, sayang. Apa kelunas? Tahu kalau Bapak dukuh kita masih mémé dukuh. Mapan gelah ada Mas Mayu, ada misaman gelah. Sacara petakon mémé baru. Nih, jenis mapan sungkan rahas, sungkan rahas. Kemudian kurang balian, udah ada dukun dan kesidan. Jadi teka mémé kelawan bapak mai sida nambah ini. Ada semayang gelah ada kemuni. Yén ia luh, bakal penyaman gelah kéto. Yén saget ia muani, itu kebecatu karma gelah kéto. Kal sakapang gelah, entos gelah pinaka tedung jagat ini di dalam. Kéto misaman gelah. Kéngkén, mémé, mémé, ya, pianak. Ya, pianak, mémé. Pamit lah, putra sisya titiang Ratu. Niki tapa katur boya ya sangkaning titiang. Niki wantah aturanipun pianak titiang. Mémé, mémé, ya, pianak. Sedeng becik, Bi Agung. Nyén, ya kéngkén, pianak, kéngkén, tau. Lo apa muani? Wah, yang lu, Nah, men pianak mémé muani, kéngkén, pianak nyén ada pianak. Apa né to? Kéto masih mémé. Kénten, Wayan Godog. Baik. Wayan Godog. Boleh lah, cara ngasal bergerak. Tatasa. Masaut, masaut, Nyai, lo apa muani? Ada lemu, ada lemu. Manopan iki. Kéngkén rupané jelema apa maburuh, pangkaruan jejake diajeng barongan. Drika mai ka Puri Agung. Wéh, siap pianak. Oh. Nah. Mapan anom suba kema mai madarma wacana, keropak majalan sastra anom. Dija ada orang anak pejabat karma, ajak. Sing gameo ke mana adané? Tugas di kepatutan nyasar ring sebelah sana. Gawe lo bumi. Kala-wala ané jani, yéné jalan lah ruh kuwi dadi kegedéan. Apa kesamaan ajak panjang né nanda mulai panjangé buka kéto kebuka rukas. Rukas né jadi. Mapan gelah satya wisana. Ada ané madan dharma, adharma ada. Satya, asatya, sing ada. Jani adharma né. Dadi likoh ada, mapan sing ada, nak menjatuhkan. Terus, baik bukan-bukan lemon ini. Terus, terus, ini. Pas éwér. Awak kotokan dongkang kanggoang alih. Dadi Wayan tinggal. Ulian ngedoain Wayan. Ulian ngicén Banumaya Wayan. Né buka jani, masih mati dengan Wayan. Men kéngkén, kéngkén mirip Wayan. Ledok kena Wayan di buka kéné. Ampura, ampura, ya Allah. Suka tangkane dia, lagi apa, apa, ayat, lagi apa. Ayo, ayo, ya, ayo, itu. Ya. Dija ada ya, nak suba mati buin dija. Dadi ning cangkak kéné Wayan. Muné ning dadi rasa kéné Wayan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya hidup, ya hidup, ya hidup. Ya. Nah, yén engko jani, ya. Bapa sing semenang kaya kaping Wayan. Sekarang, inayang bapa jani. Sing semekan yén Wayan tidak hidup dengan Wayan. Tidak, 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 Wayan. Awéwé kula pianak. Bukan pekitak kula. Dan betul puri. Doang saja anaknya. Gitu. Nah. Ayo. Ya, apa ini? Cek emat. Emat dadi rasa anak. Mana tu? Nugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Mengkeke buat pejalan paman. Terus lah maka yang ini juga. Déwa Agung, sampunang Déwa Agung semangat ayo. Kadi rasa pakpakan basa sampun padem buatipun di Mémé. Ratu titiang Déwa Agung. Jager, Paman. Mati sakali pasuécan Ratu. Kudang-kudang satru oleh bidang Paman mula andel-andel lah pinaka ulah mangapa ini? Mati batin titiang Ratu. Aduh, mapi-mapi sili. Mapi-mapi terkejut. Nyaroan, singkong. Bebek, kuping pamané. Lekan peninggal pamané. Nyén tekoné mah. Aduh, kadi atur titiangé wau ipun sampun padem di tengah-tengah alas. Sampun cekok, sampun geboh titiang saking puri Déwa Agung. Nggih, aduh, kalau tiang kami. Oh, kita mirip polisi. Ini, Gong. Masih nguluk-nguluk nak cenik, ya, Gong. Di sajeroning Tri Pramana ada ané madan pratyaksa, likita, bukti, saksi. Ada ané madan likita, ada ané madan bukti, ada ané madan saksi. Nyelegodog jelemané komeh. Nggih, mirip. Unggul mirip senjata niku nggih. Mawinan bin nyedang garayan-garayan tangkil. Nah, kenal becai malu. Déwa Agung. Ratu yén kadi asapunika titah Ratu bangiang. Né mangkin jagi wawan titip mapirati antuk pusaka ring Karang Kepatihan jagi angin titiang teh. Nah, né mirip ulian jejatuan bebekelan iya. Mirip dosa utama gedé penitian pengliakan. Sing sida tapakan palupané pusaka Paman Mangkurat. Pamekasné jani. Inggih. Né pusaka puri daun. Bang, né malu sing dén menduin pusaka lé suku tedun. Camput basmi musuh lahan. Jawab, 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 Ratu. Apa boleh izin? Alon-alon, baru kok dokter ada waktu turun ya, Bapak. Ada tinggi itu, baru kok dokter ada turun, Loh! Loh, liunan raos. Titah Ida Déwa Agung, pateng bolak-balik. kayun ben gelah. Wayan godogane lingsir tosan utama sing sida ya urip manusa. Apa suba campur suba pejah apa mati. Pamekas jani. Gelah pinaka pamutus tedung jagat tau. Satya ring sajeroning wecana, wecana. Nah, diastu pianak godong ya anggon gelah mantu, godogan gelah anggon mantu. Ayo ya. Mangke, mangke dumun Bli Agung. Dados sasapunika Bli Agung. Titiang naler pemawon Ratu nenten sumpu, cutet tiang puniki jagi ambeh Ratu. Soang ngantos serat ring jagate, titiang lungsur mapamit. Oh, awak, awak titiang Ratu, Ratu. Ini ya, alun, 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 alun. Itu mana? Terus dia ngerti dewan di patut, kalau gue coba dewan di bakal pemudut. Wadah santane pun ini yang pasti kita pun berhidayah, ingatan, bangunan, kalau gue coba. Pamekas, jani. Adi Ayu. Paman Anom, kita masih Paman Anom. Kita masih panjang-panjang aja mengejar. Mapan gelah pisaman gelah, gelah satya kén wacana. Yén dharma, adharma ada sida gelah lenyap, mapan panca nreta konangan. Satuwala né jani, mapan yén gelah mapikayun, yén sing tosan utama godongane, sing sida yén apane manusa pejah. To anggon gelah peding. Pamekas bibi. Bibi takonang lah jani. Ada wicara buka kene mapan bibi dogén ngiring ini. Meniki ngomong jani. Inggih pinaka nawegang titiang Ratu Déwa Lingsir. Mingkali Ratu Déwa Biang. Wantah maraga pisan kadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Serahina wiakti titiang ngiring minakadi dayana malelungan. Sané mangkin agung rena sinampura lungsur titiang ring inggih Palungguh Ratu. Duaning daweg wénten sampun kalih Ida Hyang ngiring titiang malelungan mrika ka Udiana. Ngraris irika Ida polih runtuh tan mrasidayang matangi. Napi malih jagi pacang mangarta. Tan prasida punika Ratu Agung Gusti, Ratu Agung. Tan pasangkan dané, wénten raris ipun I Wayan Godogan ngrauhin. Tur maning prasida raris ngaturang tama ring linggih Ida Déwa Agung Istri, prasida raris Ida Déwa Agung Istri kénak jati mula kadi sapunika kawéntenannyané. Dong suba kanti kéto, kanti mara, ini metu. Inggih, ampurayang punika titiang Ratu Déwa Agung Istri, punika wantah sangkaning pikayun Ida Hyang, mangda titiang nénten prasida matur ring linggih Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwa Agung. Tur maning ampurayang kawéntenan Ida Hyang kasarengin ipun I Wayan Godogan sampun pada lulut asih menawi punika kawéntenannyané Ratu Déwa Agung. Kasih ayu. Saja kéto, Ning. Cara atur saja, Ning. Inggih Ratu Aji, sareng Ibu Agung, pidaging nawegang pisan titiang. Sadurungé ngiring aksamayang déwék titiang, sayuwakti patut kadi atur bibi panjenengan. Duh, kéto kasumayang Ida Wali lawan Ibu Wayan Godog. Nah, Ibu nasib bisa marang. Apa buin kekéto wicara? Né mirip kapikayun menggelah sangkan pangenaan Ida Sang Hyang Pramaba. Cening majatu karma tekén Wayan Godog. Sawiréh suba tresna katresnain. Gelah jani sing ja paling ngongkok kan mapan putran gelah suba tresna. Kéto nyen Paman pamekas, ajak Paman makejang. Ya. Udah jani ya, ayu ngidé. Nah, mana yang, ada yang. maring jagat Kauripan. Doging guni ana tatwa carita. Mangda sida alaki rapi. Wantang kelarang kasupat dening Hyang Hyang Betara. Metemangang Wayan Gondongan malarapangnya sih pungkasi dening putrinya maring jagat Kauripan. Wah, mangkana. Paman Agung, mara yang belah, belah mantu godong ijo-ijo, ada nak bagus, tepungnya jadah, Paman. Matur, cai matur uli dija. Dadi bani ngapak-ngapak teka ka puri tanpa saminanya. Apa tetujon tekang cainé ka puri? Odan. Ai, adi matambah-tambah ngeliur wicara. Sayuwakti Ratu Agung. Nah, bangsa yang gelah ijo-ijo ngugu atur Déwa Sang Bawa Prapta. Apa né Déwa ngangkenang putra kauripan? Pang Déwa nawang. Dauh kelawan pakauripané. Purana tunggil, sing dadi pangkah cumagah, mubah ngaku-ngaku. Ancen ana ana, ali-ali, pinaka sabda, yang anggané Déwa purané kauripan. Cening kuwur mustika. Angayu bagia tan pingan saja aji, sida masadu ajeng kelawan. Ning, mapan uli leluhur lelangit Déwa, dauh kelawan kauripané puranané sing dadi panas. Napa bekas jani? Angayu bagia kang keleton keledangan aji sida Déwa di balé kerta pangsana. Bekas jani. Lanturang kapitungan ini. Sampun puput majaya-jaya, I Déwa pang sida ngentos linggih aji dini ring Jawa. Nah, pamekas Paman Agung. Iya, iya. Kéto masih mémé dukuh kelawan bapa dukuh. Da mémé buin tulak wantun ka padukuhan dini ring gustin mémé nyeraka dini Jakarta. Pamekas untengnyané yén jani pang sida ja. Wala pamadauhan ring para putrajana, ring serati, wénten ada ané nuur srigit. Apa luir tutup kebantenané pang sida sayang. Apan pajaya-jaya, pakerap kami.